Kuidas see tundus? Aga milleks see tingub? Aga keerame kinni. Aga milleks see keerab kõik? Milleks kinni? Nüüd on milleks kinni. No mis sa arvad, kas hakkame sööma? Nüüd on kõik valmis. Tubli. Või teeme enne laua korda, teeme kõik, paneme taldrikud valmis, siis oled kutsume. Ära me enne kutsu, eks? Vaatame, mis taldriku me emmele võtame. Nüüd on ilusel, puhta taldriku.